Regional Aregua ombosako'i ko aty ha ojapóta hína peteĩ jehechakuaa, peteĩ jehecharamo ko'ápe mbo'ehára Ladislaa Alcaraz de Silvero-pe. Ha'e ojepytaso pe ñane ñe'ẽ guarani ha ambue ñe'ẽ ñane retãmegua rérape ha pe oĩha guive hína ha'éva Secretaría de Políticas Lingüísticas ko ñane retãmegua, ha'e omotenonde opaichagua tembiapo kane'õ'ỹ rehe. Péa akóinte rohechakuaa mbo'ehára Ladislaa-pe pe jepytaso, pe kyre'ỹ ha oguerekóva omotenonde hag̃ua umi ambue ñe'ẽ apytégui omotenondeve jepi ñande jaikuaaháicha pe ñane ñe'ẽ guarani. Ha'e heñói okakuaa ha hógape oñeñe'ẽ pe guarani, ha'e péa oikuaaka opavavévape. Ha péape mba'e guasuvéva ñande jaguerekóva ko atýpe ko árape. Peteĩ jehechakuaa peteĩ kuñakarai joheipyre, peteĩ kuñakarai arandu, peteĩ kuñakarai katupyry ha'éva mbo'ehára Ladislaa Alcaraz de Silvero. Ha péicharamo mbo'ehára jo'a ndéve aguyje Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rérape, peteĩ jepopete hatã porã ndéve. Aníke nekane'õ, kóva ko tembiapo nde rejapóva ndaijojahái mbo'ehára. Ore rohecharamo péa ha romomba'eguasu.